Nakulosa, nakulosa, nakulori muyingiseli, haleluya, haleluya, Hosi Yesu a dzunisiwe, Hosi ya tihosi, N'wana wa Xikwembu wa wun'we, haleluya, lwe Xikwembu xi nyikeleke yena ku ko mina na wena muyingiseli hi ponisiwa, ku ko ni van'wanyani lava kalaka va nga se na ponisiwa va ponisiwa. Namuntlha makwerhu ni ta vulavula na wena hi leswi ni swi kumeke eka Luka, Luka chapter 11 verse 14, laha hi vonaka laha Hosi Yesu a hlongola e dimoni ro karhi ka munhu wo karhi loyi a khomiwe hi rona dimoni leriya. Laha hi dyondza leswaku dimoni leriya a ri ri mbeveve. Makwerhu, laha ka vhesi leyi ya Luka chapter 11 verse 14 hi dyondza leswaku emadimoni man'wanyani i timbeveve. Man'wanyani a ma vulavuli hi mahlayela man'wani makwerhu, leswi u ta swi twisisa hi ku entelela ku ndlula minkarhi yin'wani na mina lweyi. Makwerhu, naswona moya lowo kwetsima loko ni ri karhi na ha pimisa ni ya hala ni hala leswaku awu Xikwembu lani Hosi Yesu a nga va a hlamusela yini hi xiyimo lexi, hi laha miehleketweni ka mina hi xihatla ku fikeke etsalwa rin'wanyani ra le ka Marka, Marka chapter 10 verse 46 ku ya fika ka 52, laha nakulorhi hi dyondzaka hi wanuna wo karhi Bartimiya, Bartimiya n'wana Timiya, loyi a fe mahlo, a ri karhi a tshama a tshamile emugudwini wo karhi wa ku nghena edorobeni ra Jeriko. Hi twa laha ku vuriwaka leswaku Hosi Yesu a ri karhi loko a nghenile Jeriko, loko a huma, hi laha hi tivaka minkarhi liya hileswaku ka nkarhi lowu laha fambafamba kona a landzeriwa hi ntshungu lowo tlakuka. Makwerhu Bartimiya loko a twile leswaku Hosi Yesu wa ndlula ka ndhawu liya, hileswaku Bibele ri ri a be huwa, huwa ya ku lava ku pfuniwa, a ku Yesu, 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 Yesu n'wana Davhida, ndzi twele vusiwana. Hi ndlela yin'wani a ku ndzi pfuni Hosi, ka xiyimo lexiya a ri ka xona xa ku fa mahlo. Hi twa kolaya leswaku van'wanyani ka vo lavaya a va ri kolahaya hileswaku va zamile ku va va n'wi miyeta, va nga lavi leswaku a pfula nomu a vitana Hosi leswaku a ta pfuniwa ka xiyimo lexiya hi mahlayela ya ku vevuka, leswaku a hanyisiwa ka xiyimo lexi a xi endle leswaku xi n'wi khoma xi n'wi pfala emahlo, xa xi endle leswaku a fa ematihlo. Nakulorhi, laha loko na ha pimisa hi mhaka leyi leswaku xana Xikwembu laha swin'wana swo entelela laha xi nga hi byela leswo yini, laha a ni twisisa leswaku muxaka lowuya wa madimoni ya timbeveve ntirho wa wona wun'wanyani i ku vanhu loko va lava ku vitana Xikwembu, loko va ri ka swikarhati swo karhi va lava ku rhamba Xikwembu hi mavulavulelo man'wani, va lava ku khongela va vitana Yesu, ma zama ku va ma pfala munhu luya a nga khongeli, hi mahlayelo man'wani ya ximoya ma n'wi endla mbeveve, hambiloko yena a nga ri mbeveve a vulavula, kambe leswaku ma pfala leswaku a nga khongeli, hikusa loko a vitana Hosi, Hosi yi ta swi twa. Tanihi Bartimaeus loko a vitane Hosi Yesu, hileswaku Hosi Yesu a ivi a nyima a lava ku twa leswaku loyi a n'wi vitanaka i mani, a va a hlamula, a va a hanyisa en'wanuna luya Bartimiya loyi a fe ematihlo, a tshame kwalaya tlhelweni ra mugudi wolowuya wo karhi a wu nghena kwalaya Jeriko, hikusa Bibele ri ri Hosi Yesu a huma elaha ephakathi ka Jeriko, na hi laha hi tivaka a landzeleriwa hi ntshungu lowo tala. Van'wani a va miyeta n'wanuna luya loyi a veka exikarhatu xa yena emavokweni ka Yesu. Kambe Bibele leswaku a nga zanga n'wanuna luya a pfumela ku miyetiwa, u be huwa ni ku tlula mpimo. Hi swona swoleswo Hosi Yesu u n'wi twile, a va a xikhalo xa yena xi hlamuliwa, a a va a hanyisiwa ka xiyimo lexiya xa ku fa mahlo a ri ka xona. Makwerhu, mimoya leyi ya dlaya mahlo hi matlhelo ya ximoya. Yi pfala munhu ku a nga khongeli makwerhu. Yi pfala munhu ku a nga yi sontweni ya yena leyi yena a ti hlawulekeke kona, laha Yesu a chumayeriwaka kona. Ya swi endla. Na ha pimisa hi mhaka leyi, he moya lowo kwetsima i nga va lani swin'wani ni nga swi twisisaka laha hi muxaka lowu wa madimoni lawa timbheveve he swini swa kona. Moya lowo kwetsima a wu ni yisa ka buku ya Johane chapter 12 verse 9 ku ya fika ka verse 11, laha ku vulavuriwaka hi Lazaru. Lazaru lweyi wa makwavu wa Marta na Mariya, lweyi a ha ku pfuxiwa ku feni hi Hosi Yesu ka nkarhi wolowuya. Hi twa leswaku ndyangu lowuya wa Lazaru na Marta na Mariya a va endle exilalelo xo karhi, hi mahlayelo man'wani party yo karhi kola kona ko ka nkarhi wolowuya. Naswona Hosi Yesu a ri kona laya eka ndyangu lowuya, naswona hi twa leswaku na vanhu van'wanyani na Majuda man'wana na van'wanyani, hi nga va Majuda ni van'wani kolaya a va ri kona, a va yile ka ndhawu, a va tshuneke ka ndhawu liya va lava ku ya vona Hosi Yesu. Kambe a nga ri ku ya vona Hosi Yesu ntsena, a va lava ku vona na Lazaru loyi a ha ku pfuxiwa eku feni. Hi twa leswaku kolaya ku ve ni xikungu xo karhi lexi xi nga endliwa. Ndza tshemba swa ku xikungu lexi xi endliwe hi vo karhi lava i ri varhangeri va leswaku hayi, naswona swa antswa ku Lazaru loyi a dlawa futhi, hikusa e vanhu lava a yimayima hinkwayo leyi va taka va tshunelaka ka Yesu hikwalaho ka mhaka leyi ya vumbhoni lebyi hi byi vonaka la. Vona makwerhu, e mimoya ya madimoni lawa ya timbheveve, e madimoni ya timbheveve ma zama ni ku pfala e minomu ya vanhu leswaku va nga vulavuli leswi Yesu a va endleleke swona. I mahlayelo man'wani ma zama ku veni ma dlaya evumbhoni, evufakazi hi mahlayelo man'wanyani. Loko munhu a endleriwe xo karhi hi Xikwembu, loko munhu a hanyisiwe mavabyi yo karhi hi Xikwembu, ma zama leswaku ma n'wi pfala hi mahlayelo man'wani ya ximoya, ma n'wi endla mbheveve. Hi ku loko a hlaya van'wani lava va nga ka swikarhatu leswiya va ta swi twa va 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 lava eku landza Yesu lweyi. Hosi Yesu lweyi a nga N'wana wa Xikwembu, Hosi Yesu lweyi a nga Xikwembu hi kambirhi. Kambe wa vona leswaku mimoya leyi ya timbheveve ya zama ku tima vumbhoni lebyiya. Phela Lazaru laya a ri byona vumbhoni. Ndza tshemba leswaku Majuda lawaya ni vo tala lavaya laya, mun'wana na mun'wana a swi rhandza leswaku a nga tshuneka a vulavula na Lazaru ku tiva leswaku heyi kasi ku humelele yini lani. I ri ku hlamala loku kulukumba, kambe hi twa leswaku ku huma emhaka yin'wana ya ku Lazaru loyi a dlawi futhi. Hi matlhelo hi mavulavulelo man'wanyani, mimoya liya ya timbheveve, madimoni lawa ya timbheveve a ma lava ku tima evumbhoni lebyiya, ma lava ku dlaya na lweyi i nga yena swi nga endleka eka yena. I ri Lazaru ka nkarhi lowuya. Na namuntlha makwerhu a hi tivoneli, muxaka lowu wa mimoya leyi yi kona. Tsundzuka makwerhu, emadimoni i mimoya. Wolawaya ma nga va endla yimayima liya ma ri kona ma pfala vanhu leswaku ma nga voni nchumu, lawa ma lava ni ku ve ni Lazaro a tlhela a dlawa, kambe kahlekahle i ri mhaka ya ku lava ku tima a vumbhoni hinkwabyo vufakazi lebyiya. Kambe makwerhu Hosi Yesu a dzunisiwe, vumbhoni bya Xikwembu a byi timiwi, hambiloko nala a nga phakamisa vo karhi a va tirhisa leswaku ku timiwa evufakazi bya Xikwembu bya humelela hi ndlela yin'wanyani. Makwerhu, makwerhu, a hi tlharihi. Tsundzuka kwalaya ka chapter 12 ya Johane kwala ka yimayima ya Lazaro verse 9 ku ya fika ka 11 loko u hlaya u ya mahlweni chapter liya hinkwayo u ta voneka leswaku u ta vona leswaku enkarhi lowu landzeleke laya kusuka ka siku leri landzelaka entshungu wu vuye wu tlakuke ngopfu ku ni swo tala leswi nga endliwa ku va ku dzunisiwa hosi Yesu swi ngo a nga a mimoya liya a yi humelelanga mintirho ya yona makwerhu a hi tlharihi na ku tsundzuxa makwerhu minkarhi yin'wani Xikwembu xi ke xi ku hanyisa minkarhi yin'wani Xikwembu xi ke xi hanyisa xaka ra wena minkarhi yin'wani Xikwembu xi ke xi ku ponisa eka mhangu yo karhi kambe loko u lava ku vulavula ha swona eka vanhu van'wani miehleketo ya wena yi ku byela leswaku e vanhu va ta ku teka njhani a miehleketo leyo a hi ya ku tsakisa Xikwembu i miehleketo leyi nala a yi fana a yi fakaka mimoya liya ya timbheveve leswaku u nga vuli nchumu leswaku na mani loyi a nga lava ku pfuniwa hi Xikwembu a nga swi voni swi na risima hikuva a nga tivi leswaku Xikwembu xi endla yini. Makwerhu, na ku khutaza, fakaza ha Yesu, vulavula ha Yesu, byela mani na mani loyi u nga va ka u navela mbilwini ya wena ku va u n'wi byela. Naswona minkarhi yin'wani u le sontweni le wena u ti hlawuleleke yona laha u nga xirho kona kumbe laha u nga kona laha u twaka minkarhi yin'wani vatirhi va Xikwembu va lava ku loyi a nga vona matimba ya Xikwembu a suki a yima a hi byela leswaku Xikwembu xi n'wi endlele yini. U nga chavi makwerhu, u nga chavisiwi hi madimoni ya timbheveve kambe e moya lowo kwetsima neti u suka u yima wu ku nyika matimba wu ku nyima na wu ku nyika na marito lawo u nga ta ma vulavula kolahaya u vulavulaka kona ku swi ta endleka ku ni vanhu van'wanyani lava nga ta va va yima hi milenge va lwela evutomi bya vona hi ndlela ya ku vitana hosi Yesu. Kateka makwerhu, kateka. Ni dyondze hi Luka chapter 11 verse 14 ni dyondza hi Marka chapter 10 verse 46 ku ya fika ka 52 na Johani chapter 12 verse 9 ku ya fika ka 11. Mhaka leyi ya ku lwisa e vanhu lava lavaka ku vulavula ha Yesu ku sukela kumbe vanhu lava lavaka ku nyikela evumbhoni bya Xikwembu kumbe evumbhoni bya Xikwembu ku zamiwa tindlela leswaku byi timiwa a hi swa sweswi makwerhu a i swa khale kwale ndzhaku le hi vona hi nkarhi lowu wa ka muprofeta Eliya nkama lowu wa ka muprofeta Eliya nkama lowu a nga va ku nga va na yimayima liya a ku a nga dlaya vaprofeta lavaya va Bahali ka tihosi to rhanga chapter 18 kambe namuntlha la ni ku tsundzuxa hi tihosi to rhanga chapter 19 verse 1 ku ya fika ka 3 u ta vona leswaku loko Jezebel a byeliwe hi munumuzana wa yena hi nuna wa yena leswaku hey muprofeta luya wa Xikwembu Eliya u endle leswi ni leswi ni leswi u dlaye vaprofeta vo tala va Bahali Jezebel a pfuxe evukarhi lebyikulu a hlongolisa muprofeta Eliya hi ndlela yin'wani a lava ku dlaya muprofeta Eliya mutirhi wa Xikwembu kambe nakulorhi nakona la ka nkarhi wolowuya wa testamente leya khale hileswaku Jezebel i ringetile yena kambe a nga humelelanga makwerhu a nga kotanga ku va a dlaya muprofeta wa Xikwembu Eliya naswona u nga dyondza leswo tala hi muprofeta loyi kambe namuntlha ni vulavula hi mimoya ya timbheveve leswi yi swi endlaka ni kona kole i ri yona mimoya liya ya timbheveve ka yona yoliya a yi dzunisiwa hi mamani yeluya Jezebele yin'we ya yona hi yole a yi ri yoliya ya timbheveve a yi lava ku va yi dlaya muprofeta wa Xikwembu Eliya leswaku ku nga endleki ku yi swi vona leswaku a yimayima hinkwayo leyi loyi ya nga nhloko ka mhaka leyi hi yena yelwe swa ha fana na sweswiya swa ku lava ku veni ku lava ku tlhela ku dlayiwa Lazaro makwerhu a hi tlharihi a hi tlharihi loko Xikwembu xi ku endlela swo karhi bula ha swona makwerhu u nga chavi. U ta va na wena u ri ka xiyimo xa ku xumayela evhangeli, hi ku loyi u nga ta vulavula na yena a wu tivi leswaku i hlangana na yini. Futhi van'wanyani swa endleka ku bulela ku ni xikarhati xo karhi, u swi tiva makwerhu leswaku Xikwembu wena xi ku pfunile, kambe u miyela. U nga pfumeli ku miyetiwa hi mimoya leya timbeveve. Vulavula ha Yesu, vulavula hi matimba ya Xikwembu, u ya mahlweni leswaku vo tala va ponisiwa, va rhuliwa ni mindzhwalo leyi yi nga vaka yi va tshikelela eka vutomi bya vona. Hi vito ra Yesu, kateka makwerhu, kateka. Loyi a nga rhikhoda emarungula lawo i Paul Mabunda hi siku leri ra ti 5 October hi lembe ra 2017. Hi vito ra Yesu, amen.